Takam Mising réngam nopé ngo kumpasudung P Lagasu Official lokké Prodip Lagasu. Oroké silo, ngo sé Rai Sapori Boloma dolu so ngoluk Longging gumín nokké émna Lagasu poriyal oroké Lagasu, Pangging, Noro, Sinte, Pogak pasta, ngolukké Longging opín dok légangé. Sé first ngolukké Rai Sapori Boloma dolu so odhibeshon patidung, sé odhibeshon so patinam légapé appíng ngolukké silo first longé so oko oko karjosuchi iyeji, appíng kapola je, oroké sé main gate Longging meeting dokké. Oroké sé meeting sopé ngo Adikolia Barigaon, olo ngo méyum dura sugela sé agaming ko sé ngoluk bulukkolo dungka bulu, Adikolia Barigaon. Odo bík ané dé sin Lagasung émpila ngo olo dungai oroké sé kai kapola je, olo dugala. Dok légapé main gate kangkanpé motung, sé hopta 10 din lokké agotpé sé ila agerém geramna létung, oroké arabé dégém decoration kangkan kangkanpé motak, supak ngo gal kayé, oroké sé ngoluk Longging poriyal lokké, oko jaden? Ngo Pangging. Pangging ai. Mane eke gumíndak mane tatpana pidai ngoluk pasta okai ko dutu ai. Opín ko bila, amin okom tang na? Amin ngokké Polo Pangging. Polo Pangging ai. Dolu dé? Dolu ngokké Ronganai. Ronganai. Ronganai kérang sé. Kérang kata ke sé. Asa nok income pana ngo ajok talering je sé, opín sok sé ager murok ko sa ilarungan. Sé ngoluk kinnam dokké engmang ararokké yabom du bona. Engmang. To silo tu, first longo so, dek kangkiné bul gépé. Oke, appíng sé hei, no ngo mapé appíngké, meeting so ainé ager ko gerpé lagi nangko tarung ko rubo hépé nang olu asa dong oroké nang olu sin nei. Susa nokké kísapé ainé ager ko gerrapé émna méru bona. Oroké ngo sé, ei, jaga krim ngo ajok kangopé émna mérung, oroké appíng kal ulang ko sé. Sé Longging gumín opín ké sé odhibeshon sok main gate. Ngolukké prothom pé sé odhibeshon sém patinam légapé sémpé ipotung. Oroké appíngké ayang kokki jodi appíngké sohojog kokki lédulangku ké odhibeshon kangkanpé ngolu ilaipé émna ngokké malik ko. Oroké point Longging nokké. Dos, ngoluk kangkin suporan na ngolu rík suporan to, oroké nok amin okkona? Ngokké amin Deboram Tayeng tu. No dolu to? Ngokké Segu Rai Sapori dolopa. Mane ake area na. Oroké ngokké sin mane YouTube channel ko dung, Lesang Ditai YouTube channel émtang. Édém mane solai map dubon na, émna gom sin mane okoi video ngom biku bam na dung. Oko bidal dubon na, bilang kuma. Ngokké ka? Ngokké sin channel ko dung, P Lagasu Official émna. Ngo Jonai amotokké, koloké, ilo gupu tongokké. Sé Longging gumín sok ngolukké first ko odhibeshon ko sé Rai Sapori Boloma dolu sok patidung émna ngo kangka tela ngo ainé ager koi gernam kídí sém kai si pernah dulu na. Appíngé so kapola pei, kapé kapé idujén appíngé ai kampo pei, kamane dupola pei. Asa, élé bulu okko kona? Élé bulu dukan okko. Dukan ai? Dukan okko ye bona, élé bulu. Ayo. Orok kaila gerung. Kaila gerung ba. Orok sa. Sa, appíngé dé. Ayo. Silok Longging odhibeshon sok légapé, sé silo oko oko karjosuchi idi ngoluk prothom longo so, ngolukké prothom odhibeshon Longging gumín nokké, odok légapé sé métin sunamé, dege gípídung, le Jonai amotokké ngoluk métin sunam sé Longging gumín nok sadharon sompadok, sé ngoluk kai bulu sé métin sunam kídí dagam narung orokké bulum tatpo, kapé kapé iyeji ba oko kolok tani gípénam piyeji, appíng kal dulangka orokké sé métin sunam kai bulu airung ai. Airung ai. Ayam. Orokké ngo nolukolok kinpé mérung, sé Longging gumín sé, ngoluk odhibeshon sém, ei conference sém prothom pé soirung, orokké kapé kapé méla, silolopé agbariton ba kapé karjosuchi kém ager tarung kém lapain ajok lukan kídé. Ngo supodung. Ngo Longging gumín. Ngo kebane bínga. Kunam biake ngolu sé Longging gumín émmílo ngolukké pastang ko opé podidak. Erang. Kedoi sé Noro, Pangging, Pogak, Sinte, Lagasu. Kunam ngolukké iyat ngolu eta uddesho eta ase, uddesho ngolukké kadung. Sé ngolu gumín ara:to. Sé ngolu gumín ara, kunam ngolu, sé ngolu gumín ara:so. Sé ngolu Longgíng gumín ara:to ngolukké yamné gínam lanam, lamísunam, misur monam ngolukké kamang. Léké lokké bo, lendo aro lokké. Kunam ngolum, abí nopé, tinjé bun nopé, lubila gítak. Longgíng ara:lo misuré mobun tupamang, yamné gímín lamín tupamang, ngolu bírrangé, léké lokké bo, émna lula gítak. Édémípé méla ngolu, eko asin dém ngolukké mélungai, kintu émdokom, 2018 sondo, ngoluk ménggésunam Kumsong Pangging, Nongkon Pangging, ngolukké ménggésunam Rajen Noro, Dino Noro, Komol Noro, odokké Gulung Noro, Sorbeswar Noro ngo. Ngolu appíng ngolu udduk lo. 2018 sondo, Jonai amolok Tuensang College lo. Ngolu sé Longgíng gumín sém, mane gergurdanna, mane odhibeshon ko ila dukupé, kébangko, mane bapé lagidak, mane odhibeshon ko idan ken ngolu committee ngolu gothon kupé lagidak, émna ngolukké méla tolo gothon tungai. Édépé silo ngolukké ope kílíng do odhibeshon kídé ipopé lagidak. Émna takam sé pasta ngolukké ope érang kílíng ngolu odhibeshon ingam motakbong. Dok ledu do ngolu sinying ké ditakso, 2024. Sé ngolu, 27 April lo ngolu, orthat silo ngolukké yampo, ngolu duidiniya karjosuchire ngolu sé odhibeshon, prothom odhibeshon dé ngolu idung. Sidok mul ngolukké uddesho hoise ngoluk opín ara:do, mane ngolu Longgíng ara:do ngolu, lékola dupé lagiyé, Sodiya tokké Buruli bopé, Arunachal, édíko ngolukké Longgíng gumín opel duji, takam ngolu lékopaye, ngolukké ao omang kídém porainam, ngolukké hikka somaroh inam, odokké aipé porikka aro pass dé kílíngém uccho hikka gínéké ngolu mane toyumna borusunam ngolu idung. Odokké silokké ngoluk karjosuchi, mul eta karjosuchi do hoise, ngolu si rokom dokké pétpu mopung sé Bolma dolu sok ané abu takam. Mane pétpu mopung ém ito, supak ngolukké registration agerém geriyé. Odokké yumdang airpé ngolukké delegate session arombo yé. Dok légangé silo ngo appíngém kumpadung. Silo delegate ngolukké, Arunachal lokké gídung, Namsai lokké gídung, takam ngolukké district lokké gíla supak bélé Guwahati lokké in gídung, émna ngolu tatdung, Majuli lokké gídung, Jonai, Silapathar, Dhemaji, émna ngolukké takam ngolukké delegate supak lopé 100, 150 ko gípíl dubong. Prai ngolukké delegate dé, ngolu mane 700 ko ngolukké target ase. Heitur karone ngo émpé ngo raijém lupadung hei sujugote. Yampo ngolukké open session iyé. Open session ito ngolukké eta karjosuchi ase je, ngolukké takam mane ope kílí do. Orthat Noro, Pogak, Sinte, Lagasung, Pangging édé takam mane ope kílí do. Ané ope ngolu goglíktak. Mane ané ope dé yampo ngolukké eta competition eta hobo buluk majot. Dok eta competition do séko aipé sola paiji bulum ngolu, mane ekdom ménggésunam ngolu amaném ngolu biyé. Émna lutak dok légangé, yampo ko longé do. Takam mane Arunachal lokké Sodiya, Sodiya lokké gíla, Jiya Buruli opé tíko ngolukké Longgíng gumín ara:do, ope kadu je ope dok, ané abu bíro bírmang takam yampo gíla kalík bilangka émna, nok jugedi ngolu palík do, lupanam dé debo. Ké sé ngoluk Lagasung ope kéba lokké, ngoluk ménggésunam Central Committee lokké prochar sompadok, ngoluk ménggésunam, télé Jonai among tokké, Migang Lila Lagasu ngoluk baboi bí gípíla dung, odokké bí sé si Longgíng gumín sok kéba sém, aikampopé babonam légapé bíkkolok agom ko tatkila je, ngolukké, ngoluk baboi, ngoluk ope kéba lok prochar sompadok dé, baboi aidung ai. Aidung. Aidel pídung na? Ngolu koyo 10ta, 10:30 bojat pídung. 10ta. Silo ngolu 27 aru 28 tarik, ngolukké Longgíng gumín. Mane ngolukké pasta érang kona. Ngolukké Longgíng ara:do ngolukké Lagasu dé, Pangging dé, Noro, Pogak, Sinte. Takam ngolu eke érang. Émpila ngolu lokopé silo ngolu, terupé odhibeshon ko. Odhibeshon plus ngolukké kangkin kébang. Émna ngolu bottépé patidung silo ngolu 1:30 bojarokké protinidhi ponjiyon ngolukké arombo yébo, odokké delegate ngolu pasta rokké teyé. Odokké yamporom open session. Ngolukké oro rokké bo karjosuchi oro rokké ngolukké karjosuchi dung. Su ngolukké yumda lokké 5:30 dokké ngolu odokké gom karjosuchi dung. Supak gom ngolu 1 baji dokké ngolukké protinidhi ponjiyon dok, ager tarong gera gom. Aru ngolukké Lagasungé bojerung ko daktok dakdu lokké uttor, dokkin lokké ngolukké takamé. Bojerung ko ngolukké sim, gípíyé émna kobor pala bu. Oke, yampo légapé na, yampo, last, yampo relek pé inam légapé, réngam nopé, Kapé lupayé mane? Ngoluk Longgíng Gumín, ngoluk érangé. Ngoluk pasta érangé okolo susung kenno, okolo okoma raso ngolukké susung kenno, okolo ngolukké Longgíng érangé duji. Takamé gíbilangka émna ngo sé channel sokki takam lopé ngo kumpal. Aidak odokké bí kangkanpé lupa bito, odokké sémípé ngoluk Longgíng Gumín sé odhibeshon kídísém aikampopé ibomna gílapé émna réngam nopé ngo kumpa sugela ngok sé video sém sim upload ubong sa.